Аслӑ шкулсенче пӗр вырӑншӑн вӑтамран 5-4 ҫын тупӑшнӑ. Ӗҫ профессисене алла илес шухӑшлисем те ҫулсерен нумайланса пыраҫҫӗ. Ҫапах та ҫивӗч ыйтусем те ҫук мар. Кӑҫал республикӑра профессиллӗ пӗлӳ паракан 25 вӗренӳ учрежденийӗ яш-кӗрӗмрен документ йышӑннӑ. Аслӑ шкулсен йышӗ вара 12 тӑрса юлнӑ. Пӗлтӗр 13 пулнӑ. Атӑлҫири патшалӑх технологи университечӗн Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи уйрӑмӗ аккредитацине вӑхӑтра тӑсманнипе кӑҫал студентсене вӗрентеймест. Патшалӑх шучӗпе вӗренес шухӑшлисем 19 пин ытла ҫын. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне, Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетне тата Чӑваш патшалӑх аграри университетне вӗренме каяс текенсем йышлӑ. Информаци хӑрушсӑрлӑхӗ, техникӑпа ҫыхӑннӑ тата ытти специальноҫе ытларах суйлаҫҫӗ ҫамрӑксем. Стоматологи, педиатри енӗпе конкурс кӑҫал сахалланнӑ. Ӗҫ профессисене илес текенсем те нумайланса пыраҫҫӗ. 2000 ытла заявлени йышӑннӑ. Районсенче вырнаҫнӑ профессиллӗ пӗлӳ паракан учрежденисенче конкурс ҫукпа пӗрех, терӗ республикӑри вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева. Пӗр пек професси паракан техникумсене пӗрлештересси пирки те калаҫрӗҫ канашлура. Медицина тата педагогика кадрӗсен ыйтӑвне мала кӑлармаллине палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. До начала пандемии услуги центров занятости без Сусӑрсене квотӑсемпе ӗҫе вырнаҫтарас ыйтӑва та татса памалла. Халиччен ку ӗҫе хут ҫинче ячӗшӗн ҫеҫ пурнӑҫлатчӗҫ-ха. 2022 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнчен Раҫҫейри ӗҫ портал саккунпа килӗшӳллӗн пӗтӗмӗшле вакансисене пухакан лапам пулса тӑрать. Малашне ӗҫпе тивӗҫтерекенсен вӗсен йышӗ 25 ҫынран ытларах пулсан хут ҫырмасӑрах ҫак базӑна хӑйсен вакансисем ҫинчен пӗлтермелле. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев.